djơ̆ lơ 1 blan 1 thŭn 2023 truh laih. Ƀing ta mơak biă mă, ră anai ƀing ta nao tơlơi hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ amăng thŭn phrâo anai. Ƀing ta pŏk mơnŭ adoh mrô 9. Ƀing ta adoh dua jơlan, ƀing ta dơ̆ng amăng bruă, ta adoh tŏ tui jơlan kơ jơlan. kiăng kơ pơklă hăng tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing gơyut đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng Ơi Adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, ta kiăng kơ abih bang hơdră ƀing ta jơnum rơnŭk rơnua. Ta kơnang Ơi Adai djru ƀing ta, rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing ta iâu laĭ pŏk mông jơnum kơ anai. Ƀing ta pơgop hrŏm kâo nao pơ anăp Ơi Adai hăng tơlơi iâu laĭ. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, ƀu thâo pơkă ôh. Ñu dlăm hloh ia rơsĭ dlăm, glông hloh adai glông, ataih hloh rơngit ataih. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ anai nanao hlŏng lar, tơlơi khăp pap Ih hmâo gum grŏp gơmơi gah yŭ tơlơi dưi mơyang Ih. Gơmơi dưi hơdip truh pơ thŭn 2023 thŭn anai, čơdơ̆ng rơbat nao thŭn phrâo. Gơmơi hling hlang tơlơi khăp pap Ih. Yang sat hăng măt kơman gơñu duah kiăng pơrăm pơrai abih bang ană mơnuih mơnam. Mơ̆ng thŭn 19, thŭn 20, giăm truh pơ 21. Lu mơnuih djai, lu mơnuih ruă, lu mơnuih duăm. Čŏk hia ur krao hăng bral ngal huĭ hyưt. Kơmĭn mơ̆n gơmơi ƀu dŏ čang rơmang ôh dưi hơdip truh pơ anai. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih, tơlơi mơyang Ih gang brơi abih bang ƀing ană mơnuih Ih hmâo hrih pơjing. Laih anŭn abih bang ƀing ană plơi pla Ih, Ih hmâo ruah laih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ih dưi djă kơ̆ng, Ih dưi rŏng pioh. Gơmơi truh pơ mông anai lơ 1 blan 1 thŭn 23. Bơni Ih lu biă mă. Rơkâo kơ Ih pap brơi tơlơi soh kâo blung hlâo. Laih anŭn abih bang sang anŏ kơnung djuai kâo, laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn anih ƀơi kơjrŭm tring ia dêr gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng tha truh čơđai, gơmơi hmâo ngă pơrơngot Ih amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi, tơlơi pơhiăp gơmơi ka djơ̆, tơlơi pơmĭn gơmơi ka geh. Bruă ngă gơmơi rĭm hrơi ngă pơrơngot Ih lu biă mă. Kơnang Ih pap brơi kơ gơmơi. Rơkâo drah Yang Yêsu Krist, Pô rơgoh hiam anŭn sut hĭ. Laih yap gơmơi tơpă, yua kơ gơmơi đaŏ laih anŭn gưt Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi hrơi mơguah anai jing hrơi kơm tal sa. Hrơi phrâo, lơ phrâo, blan phrâo, thŭn phrâo. Ơi Adai, kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih, hrih pơjing ƀing gơmơi jing mơnuih phrâo. Kar hăng Ih hmâo hrih pơjing laih. Hrơi phrâo, blan phrâo, thŭn phrâo anai. Kiăng rĭm čô gơmơi kơ mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pha brơi. Yua tơlơi khăp laih tơlơi pap Ih. Gơmơi ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi khăp pap Ih, gơmơi ƀu năng lăp ôh mă tŭ tơlơi mơyun hiam, samơ̆ yua kơ Ih pap kơ gơmơi. Ră anai ơ Ama, gơmơi čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih ƀu djơ̆ jăn gơmơi ôh, tar ƀar lŏn tơnah, lŏn tơnah tring huyện Ia Grai gơmơi hăng anih Ia Der gơmơi, wơ̆t anih pơjơnum rĭm boh plơi. Ơ Ama, gơmơi hơdơr ƀing tha rơma ƀu dưi rai. Gơmơi hơdơr ƀing ruă nuă ƀu thâo rai. Rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hăng tuh hiam rai mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, mơguah anai gơmơi rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n amăng mông gơmơi jơnum anai, tơdah ƀu hmâo Ih, tơlơi gơmơi jơnum jing đŭt đač đôč. Anih pă hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt Ih hmâo ƀuăn laih. Pơpă hmâo dua čô hmâo tơlơi pơgop hơbĭt amăng anăn Ih. Rơkâo kwưh kơ Ih, Ih či laĭ glaĭ. Tơdah dua čô, klâo čô hmâo tơlơi pơgop lir, Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ră anai ƀing gơmơi pơgop lir hơbĭt kiăng kơkuh pơpŭ kơ anăn jăn Ih. Gah rơngiao kơ Ih ƀu hmâo yang mơkŏn dah lăp gơmơi đaŏ lăp pơpŭ kơ anăn jăn Ih yơh. Ră anai Ama, kâo rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi. Tơdah hmâo tơngrah ƀing gơmơi anai, hmâo rơ̆ duăm, rơkâo Ih pô ruaih nao hăng pơhlao tơlơi ruă gơmơi đa, kiăng gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Tơdah hmâo yang sat, rơkâo tơlơi dưi mơyang amăng anăn Yêsu Krist, puh đuaĭ yang sat, đuaĭ mơ̆ng akŏ glô tơlơi mĭn pran jua rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi hmâo Ih hăng gơmơi đôč, kơkuh pơpŭ anai ñu mơ̆n rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n git gai pô wai lăng, pha brơi tơlơi thâo tơlơi mĭn, ta kiăng gŏp bĭt, kiăng kơ ñu rŏk tui hơdră hmâo laih. Rĭm hơdră anŭn rơkâo Ih tuh tơlơi hiam. Blung hlâo ƀing gong bruă, tơlơi thâo tơlơi rơgơi Ih, pĕ gong, đañ, djơ̆, djru kơ ƀing khul pô adoh, ha bah adoh djơ̆ tui hăng iu. Ih yua bĕ tơlơi adoh, yua bĕ gong bruă anai jing pơđĭ pơtrŭt ƀing gơmơi amăng tơlơi đaŏ tong ten tui dơ̆ng, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mơ̆n tŏ tui bruă dơ̆ng. Kiăng pioh mông ayŏng adơi gơmơi rai pơ anai, gŏp bĭt hăng pran jua, kar hăng ƀing wai triu, kar hăng klâo čô pơtao nao ƀuăn kơkuh ană nge pơ plei Betlehem. Ñu khŏm pơyơr dram nam tui hluai kơ ñu hmâo. Ih tuh tơlơi hiam rĭm čô hmâo pran jua jơmah. Rơkâo Ih dŏ bĭt tuh tơlơi hiam mơ̆n. Tơlơi đŏk hră pơhiăp Ih, hmư̆ hră pơhiăp Ih, hrăm pơhiăp Ih, laih anŭn amăng tơlơi hơdơr glaĭ tơlơi jơnum pơgôm ten. Rơkâo Ih yơr tơngan Ih tuh tơlơi hiam rĭm čô gơmơi mă tơlơi hiam guah anai, gơmơi bơni Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r. Thŭn phrâo anai čang kơ Ơi Adai ñu dŏ hrŏm ƀing ta. Ta khŏm ngă hiư̆m pă tơlơi hơdip ƀing ta jĕ čăm Ơi Adai. Ơi Adai či dŏ jĕ ƀing ta, ƀing ta pŏk mơnŭ adoh mrô 136. Brơi kơ kâo dŏ jĕ Ih. Ƀing ta adoh dua jơlan laih ta. jĕ kơ Ơi Adai. Ta khŏm đuaĭ tơ ñu, gưt asăp ñu, rơbat tơ ñu kiăng. Ră anai ƀing ta či hmư̆ ƀing hlăk ai hlăk krah. Adoh mrô 234, đuaĭ tui kâo. Yua hơget ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu? Yua Ñu khăp ƀing ta, laih Ñu hmâo tơlơi dưi abih bang, ta kơnang kơ Ñu djru ƀing ta. Ră anai dơ̆ng, ƀing čơđai anet, čơđai prŏng, pơyơr tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai guah anai adoh mrô 338, tơlơi khăp Khua Yang. Ƀing ta mơak biă mă, ƀing čơđai hmâo pran jua adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta pŏk amăng hră adoh mrô 55 ta pơđŏk pơplih nao rai thŭn phrâo. Mrô 55. Thŭn phrâo. Ơ Khua Yang, Ih jing sang gơmơi dŏ nanao. Hlâo kơ hmâo abih lŏn tơnah anai, Ih jing Ơi Adai dŏ hlŏng lar, ƀu thâo hmâo phŭn hăng tơdŭ ôh. Ih pơđar kơ ană mơnuih glaĭ kơ gơnam ñu dưm hlâo. Ih pơblih ñu glaĭ kơ ƀruih lŏn. 1000 thŭn ƀơi anăp Ih jing kar hăng sa hrơi hmâo tơm brơi phrâo rơgao, jing kar hăng sa mông ber amăng mlam. Hrơi gơmơi dŏ hơdip jing ber hĭ yơh yua kơ tơlơi Ih hil. Tơlơi hơdip gơmơi jing đŭt hĭ kar hăng asăp suă pran. 70 thŭn hơdôm anŭn yơh thŭn gơmơi dưi hmâo ƀôdah sui hloh kơnơ̆ng truh pơ 80. Dŏ anŭn yơh, samơ̆ tơlơi sui anŭn kơnơ̆ng ba kơ gơmơi tơlơi tơnap tap hăng bơngơ̆t bơngañ đôč. Tơlơi hơdip tañ rơgao laih anŭn gơmơi pơr đuaĭ hĭ. Pơtô kơ gơmơi thâo dŏ tơlơi hơdip gơmơi tañ. Tui anŭn yơh gơmơi či jing rơgơi yơh. Tuh brơi kơ gơmơi rĭm mơguah bĕ tơlơi khăp Ih. Tui anŭn gơmơi či adoh hăng mơak amăng abih hrơi gơmơi dŏ hơdip. Samơ̆ Ih jing, ơ Khua Yang, jing pơtao hlŏng lar, abih rơnŭk či hơdơr kơ Ih. Ơ Ơi Adai kâo hơi, anăm mă hĭ kâo ôh mơ̆ng ră anai, hlâo kơ kâo jing tha. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơdip hlŏng lar. Đưm hlâo adih Ih hmâo hrih kơ lŏn tơnah, laih anŭn hăng tơngan Ih pô Ih pơjing kơ adai. Abih gơñu či răm rơngiă hĭ, samơ̆ Ih dŏ glaĭ. Abih gơñu či răm sô kar hăng khăn ao. Ih či pơplih hĭ gơñu kar hăng pơplih khăn ao, laih anŭn gơñu či tơĭ tơl. Samơ̆ Ih ăt dŏ kar kaĭ nanao, laih anŭn thŭn blan Ih ƀu či đŭt ôh. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp 90, jơlan 1 truh 4 ăt čih rơđah tơlơi ta thâo kơ tơlơi thŭn phrâo. Tŏ tui dơ̆ng ƀing ta ƀuh glaĭ Ơi Adai ñu djru ƀing ta nanao. Tơlơi hơdip ƀing ta, đa hmâo pran jua suaih pral, đa hmâo gơnam tam, đa hmâo jên kăk. Ta thâo krăn mơ̆ng Ơi Adai djru ƀing ta. Ră anai ta pioh mông hơdơr bơni kơ Ñu. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang, ơi Thê, ama Khanh, ơi Đưnh, ơi Tơ̆ng. Ƀing ta pŏk mrô adoh, mrô 228. Ta thâo lŏ tơlơi pơyơr yom biă mă, Ơi Adai ñu ƀuăn ƀing ta, tơdah ta pơyơr hăng tơlơi hơ̆k mơak, ñu či brơi ta djŏp, ta pô rơbeh mơ̆n djru lu bruă hiam kăn, anai sa tơlơi yom ƀing ta. Ră anai ta adoh. ƀing ta sa ai rơkâo kơ Ơi Tưng iâu laĭ jao gơnam tơlơi pơyơr kơ anai. Haleluya. Ơi Adai, gơmơi bơni Ih prŏng prin mă. Ih jing Ơi Adai pô tơlơi khăp. Ih jing Ơi Adai pô tơlơi pap. Prŏng prin gơmơi ƀu thâo hmâo tơlơi khăp Ih ôh Ama. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi pô tơlơi soh sat, pô tơlơi krĭ krĕñ. Tui anŭn yơh ơ Khua Yang, gơmơi ƀu thâo pơklaih gơmơi pô mơ̆ng tơlơi djai. Tơl anai brơi Ană Yang Yêsu trŭn tah anai, mă či jăn ană mơnuih gơmơi, laih anŭn tŭ tơlơi gleh tơnap djai ƀơi kơyâo bơrơkal, yua kơ tơlơi soh gơmơi ơ Ama. Mơguah anai ơ Khua Yang, djơ̆ kơ blơ 1, blan 1 mơ̆n thŭn 2023. Mơ̆ng prŏng prin Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng thŭn 2022 mơ̆ng klon gao gơmơi găn. Amăng tơnah anai ăt hmâo mơ̆n mơ̆ng tơlơi gleh tơnap, ăt hmâo mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua gơmơi. Ơ Ama hơi, mơguah anai kâo pô ană bă Ih rai pơ sang Yang Ih, čang pioh mông jơnum kơkuh pơpŭ Ih, mơyŏ Ih mơguah anai. Ơ Ama, ră anai gơmơi hmâo dua tơpul. Tơpul sa jing kơ ƀing wai triu hlâo adih. Ñu nao pơ Ih pô, laih dơ̆ng ñu thâo krăn Ih jing Yang Mêsi trŭn laih tah anai, čang kơ pơklaih ană mơnuih gơmơi. Ñu nao tơngan soh đôč, hăng bah jơlah kơ ñu mơyŏ Ih, ñu pơyơr pran jua kơ ñu Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Tal mơnuih tal dua dơ̆ng jing kơ ƀing kơnâo kơnăk, krong sah, kơ ñu hmâo gơnam tam mơ̆ng čar taih ngŏ adih. Ñu trŭn rai pơ Yêrusalem, pơ plơi Betlehem, laih anŭn pơyơr kơtăk kơyâo ƀâo hiam, maih, wang. Anŭn yơh čang kơ arăng pơyơr kơ kơnao kơ ñu kơ dêh čar pơtao Ih Ama. Kơ anai jing mơ̆ng dua tơpul. Kâo yơh pô mơ̆n tuh tơlơi bơni hiam brơi đơ kơ ƀing ƀu hmâo gơnam tam ôh, čang pơyơr pran jua hăng tơlơi hơ̆k mơak kơkuh pơpŭ Ih, tuh tơlơi bơni hiam kơ mơ̆n. Đơ tơpul hmâo gơnam tam či kăp prăk su, Ih pô mơ̆n tuh tơlơi bơni hiam kơ sơnŏ, čang hmâo pran jua pơanăp anai, kơ anŭn rơbeh rơbai dơ̆ng amăng tơlơi hơdip, ơ Khua Yang, čang pơyơr bruă sang Adai lu hloh dơ̆ng Ama hơi. Mơ̆ng anai kâo jao jên anai, gơnam anai, kơ anŭn Ih djru mơ̆n tơ̆ng bruă sang Adai Ih tơ̆ng krah plơi Breng gơmơi, čang yua gơnam anai djơ̆ tui Ih čang Ama hơi. Kâo jao gơnam anai ƀơi tơngan anŏ Ih. Gơmơi sa ai hơbĭt iâu laĭ, bơni pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ia, sa čô iâu laĭ pơ ala. Rơkâo kơ ơi Khư, ia, pơprê tơlơi iâu laĭ pơ ala. Ƀing ta hơdơr iâu laĭ tơjuh. Ta thâo laih. Rĭm rơjuh ta kơñăm iâu laĭ hơget čang Ơi Adai djru ƀing ta. Ta iâu laĭ ding kơna Ơi Adai, ƀing djru bruă, laih ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai čar tač rơngiao. Ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam ƀing ta pô. Laih tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc hăng gah miền Nam. Laih anŭn ta hơdơr iâu laĭ mơ̆n tơpul pơala rĭm kơwar. Laih iâu laĭ mơ̆n ding kơna wai lăng sang Ơi Adai, pơ ƀing ta, ƀing ta thâo laih, sang anŏ ơi yă Misen laih dơ̆ng ama Kli An laih dơ̆ng ding kơna ñu, nai pô pơtô, ama Daniel. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ta ƀu rơbit ôh iâu laĭ kơ pô pơtô pơyơr. Hrup hăng ơi Bưk, ơi Tuñ, ơi Lina. Laih dơ̆ng ta nanao iâu laĭ kơ djru ƀing tha sang yang dŏ amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, ƀing gơmơi 12 čô anŭn. Laih dơ̆ng ƀing tơpul wai lăng čơđai anet prŏng, wai lăng ƀing hlăk krah hlăk ai, wai lăng ngă bruă tha hrăl, laih dơ̆ng djru tơpul wai lăng ƀing đah kơmơi. Ta nanao iâu laĭ djru rai bruă ƀing ta. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ mơ̆n, guah anai lĕ hmâo sa pŏk hră ñu pơthâo. Čang iâu laĭ djru kơ ñu, sang anŏ kơ amĭ Dôn. Ñu čih pơthâo sang anŏ ñu mơ̆ng tơlơi tơnap tap, laih dơ̆ng tơlơi ruă duăm. Sang anŏ ñu ta hơdơr iâu laĭ, čang Ơi Adai djru ñu, alum ñu. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ mơ̆n, yă Ñuĭ, yă Ñur anŭn, ñu ăt hmâo tơlơi ruă, čang kơ ƀing ta hơdơr djru laĭ. Ră anai gah rơngiao kơ dua čô anai, ƀu hmâo hlơi ñu čih hră ôh, tơdah ta ka hmâo čih, ta pioh mông ƀiă, ta ră đĭ, tơdah ta čang djru laĭ, tơdah hmâo tơlơi hơget thâo. Ta hmâo rơkâo kơ ơi Khư đĭ rơm anai, iâu laĭ pơala. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Kâo gơmơi kơkuh kơ Ih, yua kơ Ih phŭn tơlơi khăp, phŭn tơlơi pap, phŭn tơlơi mơyang, phŭn kơ tơlơi kơtang amăng abih bang lŏn tơnah. Ñu čih biă mă tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng ruah kâo iâu gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat kơ lŏn tơnah anai. Ih yap gơmơi jing lŏm kơ Ih, jing ană bă Ih, bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mơguah anai jing hrơi hơ̆k mơak, hrơi hiam klă, kâo gơmơi mă bruă amăng năm hrơi. Jing hrơi anai jing hrơi gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă gah asar gơmơi. Hloh anŭn dơ̆ng hrơi anai mơ̆n jing hrơi tal blung amăng thŭn 2023. Jing kơ thŭn phrâo. Ơ Khua Yang sơăi ah, gơmơi hơ̆k mơak. Gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp. Gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih amăng pran jua tơlơi pơmĭn. Gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih djŏp mơta tơlơi. Ơ Ama, Ih ƀuh Ih thâo rĭm čô rĭm grê rĭm pô. Bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Mông anai, ơ Ama ah, gơmơi năp ƀơi anăp Ih amăng tơlơi rơkâo. Ơ Ama, kâo yơh pô pơala brơi amăng tơlơi rơkâo. Iâu laĭ anai anai. Ơ Ama, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp Ih. Rơkâo tơlơi pap Ih pap brơi kâo mơ̆n. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu laih anŭn kơƀah. Blung hlâo kâo rơkâo Ih pap brơi kâo. Mông anai kâo kiăng rơkâo iâu laĭ kơ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, Ih ƀuh Ih thâo abih bang bruă. Kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih djru bĕ sang Ơi Adai Ih. Ama ah, tơ̆ng krah ƀing mă bruă anŭn jing kơ ding kơna Ih. Ơ Ama, Ih djru ding kơna Ih amăng lŏn čar Việt Nam gơmơi. Dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, amăng Tổng Liên Hội miền Bắc, miền Nam. Čang kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi, čang kơ pơčĕ pơjing bruă sang Ơi Adai Ih amăng čar Việt Nam gơmơi, čang kơ ba glaĭ lu mơnuih thâo. Lu mơnuih đaŏ, yua kơ čar Việt Nam gơmơi kaih đaŏ biă mă. Pih 90 triệu, laih anŭn samơ̆ đaŏ kơpih kơ 2 triệu đôč. Dŏ 80 dôm triệu ka ƀu đaŏ ôh. Ơ Ama, hlơi či nao pơklaih kơ ñu? Ơ Ama, Ih yua bĕ sang Ơi Adai amăng Tổng Liên Hội miền Bắc, miền Nam, hmâo tơlơi rơgơi. Čang kơ pơdah tơlơi bơngač Ih, kơ tơ̆ng krah čar Việt Nam gơmơi lu mơnuih hmư̆, lu mơnuih thâo, laih mơnuih thâo krăn Ih, laih anŭn đaŏ kơ Ih. Ih djru mơ̆n jing kơ rĭm boh sang Ơi Adai amăng čar Việt Nam. Rĭm boh tỉnh. Pih 60 boh tỉnh. Gah miền Bắc, gah miền Nam pih 30 boh tỉnh. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt rĭm boh sang Ơi Adai hmâo čă đĭ laih. Anŭn jing kơ hmâo kơ pul pơala. Ơ Khua Yang, biă mă ñu amăng pul pơala gah tỉnh Gia Lai gơmơi. Hmâo rơma čô hrŏm hơbĭt djru bruă kơnang Ih dŏ tŏm hơbĭt kơ ñu. Čang kơ hmâo tơlơi rơgơi, čang kơ dưi pơhaih tơlơi pơhiam Ih amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Čang rơbâo rơbăn mơnuih dŏ hơdip amăng tơlơi mơmŏt thâo hluh ƀu rơđah. Biă mă ñu amăng kơnuk kơna čar Việt Nam tỉnh Gia Lai gơmơi. Ơ Khua Yang sơăi, djru mơ̆n rĭm boh sang Ơi Adai, ding kơna Ih git gai wai lăng. Ih dŭm Ih dăp brơi laih. Đa anih aneh, đa anih prŏng, đa jĕ, đa ataih. Ơ Khua Yang sơăi, Ih pơkiaŏ nao lu ding kơna Ih. Nao djru čem rong ană triu Ih. Čang rơmang Ih pha brơi gơ̆ hmâo tơlơi rơgơi thâo mơ̆ng Ih, pŏk blai Yang Bơngăt Hiam Ih. Čem rong ană triu Ih, čang prŏng rơmơ̆ng laih anŭn kơjăp, laih anŭn dưi klaih. Biă mă ñu, ơ Ơi Adai ah, tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo lu ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt djru bruă. Ơ Ama ah, Đa nao pơ anih ataih, đa nao pơ anih jĕ ƀiă, đa anih prŏng laih đih anet. Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt pha brơi kơ rĭm čô rĭm grơi. Biă mă jĕ jăm hloh anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n jing kơ ding kơna Ih. Ơi Mơsen, wơ̆t hăng sang anŏ ñu, čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi gơi thâo. Pha brơi kơ ñu čang kơ suaih pral, čang kơ djru bruă sang Ơi Adai Ih mơ̆ng plei Breng anai. Ơ Khua Yang, yua kơ tơ̆ng krah anih plei Breng anai hmâo lu boh anih jum dar. Truh kơ 50 boh lĕ sa anih jơnum anet. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih tŏ hơbĭt ñu. Wơ̆t kơ hrŏm hơbĭt pô djru bruă ñu dua čô, ama Daniel, ama Kli An. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih pha brơi rĭm čô grơi ñu čang kơ bŏ blai Yang Bơngăt Hiam Ih. Čang kơ djru pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, čang lu mơnuih hmư̆ laih lu mơnuih thâo. Ơ Khua Yang, rơkâo iâu laĭ kơ Ih pô djru kơ ñu đa. Rơngiao mơ̆ng anŭn, ơ Khua Yang sơai, amăng tơ̆ng krah sang Ơi Adai hmâo ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt djru bruă hăng ding kơna Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo 12 čô. Ih tŏ tŭm hơbĭt blung hlâo, pô čih hră, pô ngă gơnam. Wơ̆t kơ abih bang tha sang yang hrŏm hơbĭt djru bruă. Čang rơmang Ih pha brơi rĭm čô rĭm grơi gơmơi hmâo tơlơi suaih pral. Sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn pơdơ̆ng jing sang bruă sang Ơi Adai, Khua Yang ah. Wơ̆t rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn, lu boh anih jơnum anet. Mơ̆ng plei Brel, plei Jut 1, Jut 2, plei Klah, Blang 1, Blang 2, Blang 3, plei Tŏng. Lu boh anih jơnum jum dar huyện Ia Grai gơmơi anŭn. Gah anih B6, Ia Ƀă, Ia Hrŭng. Anih gah thị trấn laih plei Yam. Laih anŭn anih gah B7. Laih anŭn Ia Pĕč, gah B14, Ia Tô. Ơ Khua Yang, Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt ding kơna Ih pơ anŭn djru bruă, ama ơi Lina, ơi Bưk. Wơ̆t kơ anih gah B1 tih, ama Kli An. Ơ Khua Yang, sa anih B12, sa Ia O, laih anŭn sa Ia Krai, Ia Gai, gah B13 dih. Kơnang Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt ding kơna ơi Tinh pơ anŭn. Wơ̆t abih bang ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt, laih anŭn grơ̆ng hơbĭt bruă mơ̆ng sang Ơi Adai anet. Kơnang tơlơi pap Ih pha brơi rĭm čô rĭm grơi mă tŭ, čang kơ pơdơ̆ng jing đĭ sang Ơi Adai Ih, čang kơ prŏng kơjăp hrơi anai pơ anăp. Ơ Ama, kâo gơmơi ană mơnuih, bŏ hăng tơlơi du bla. Samơ̆ rơkâo tơlơi dưi mơyang, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih tŏ tŭm hrŏm hơbĭt pha brơi kơ gơmơi hmâo pran kơtang suaih pral, hmâo tơlơi gơi thâo. Laih anŭn pơdơ̆ng glaĭ hăng yit yang sat. Laih anŭn amăng ƀơi anăp kơnuk kơna. Ơ Khua Yang sơai, kâo kơnang tơlơi pap Ih tŏ tŭm hơbĭt gơmơi. Ơ Khua Yang sơai, kâo čang iâu laĭ mơ̆n. Ơ Ama ah, kâo gơmơi dŏ lŏn tơnah anai, rĭm boh lŏn čar hmâo ƀing mơnuih. Ơ Khua Yang sơai, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n lŏn čar Việt Nam gơmơi. Ơ Khua Yang, čang kơ rĭm čô rĭm grơi, rĭm kơnơ̆ng djuai, 54 kơnơ̆ng djuai čar Việt Nam gơmơi. Čang tơlơi phrâo hiam Ih mŭt nao, čang tơlơi phrâo hiam Ih ba nao rĭm kơnơ̆ng djuai, čang kơ thâo krăn anăn Ih Yêsu Krist, Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai laih. Phrâo anai gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi hơdơr pih 2000 thŭn truh hrơi anai. Ơ Ama ah, Ih djru bĕ tơlơi anŭn čang kơ ba nao lŏn čar Việt Nam gơmơi. Lu ƀing ană mơnuih hơdip amăng tơlơi anăm mơmŏt. Ƀu thâo hluh, ƀu ƀuh rơđah ôh tơlơi soh sat bruă gơmơi ngă. Ơ Ama ah, Ih ba glaĭ bĕ tơlơi bơngač Ih, čang kơ abih bang mơnuih hmư̆, abih bang mơnuih ƀuh, laih abih bang mơnuih thâo. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi lŏn čar Việt Nam gơmơi, abih bang kơnơ̆ng djuai čar Việt Nam gơmơi čang thâo krăn Ih, Ơi Adai ah. Amăng lŏn čar Việt Nam gơmơi, kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n, jing hmâo kơnuk kơna. Ơ Khua Yang, čơdơ̆ng mơ̆ng laih anŭn trung ương, laih anŭn pih năm boh tỉnh. Ƀing bí thư, chủ tịch mặt trận, ƀing công an, ƀing bộ đội. Ơ Khua Yang Yêsu ah, anŭn jing Ih dăp, Ih dum, Ih pha brơi rĭm lŏn čar jing kơ hmâo kơnuk kơna. Ih pha brơi bĕ kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Čang ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pơklaih. Čang ñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆n. čang kơ dưi kơsem lăng phak kra ƀing mơnuih hơdip amăng tơlơi sat ƀai, soh sat, sơkê ma túy, klĕ hlŏk pŏk hlŏk, pơdjai mơnuih, laih hưp ham dram gơnam. Ơ Khua Yang, hối lộ tham nhũng. Ơ Ama ah, rơkâo tơlơi pap Ih pha brơi čar Việt Nam kơnuk kơna hmâo tơlơi rơgơi, laih anŭn pơhrŏ hĭ tơlơi sat ƀai anŭn. Ơ Khua Yang, gơmơi rơkâo iâu laĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ mơ̆n Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, rơkâo Ih dŏ mơ̆n rĭm ƀing đaŏ amăng rĭm boh sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang, čang kơ kâo rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi đaŏ, laih anŭn kơjăp mơ̆ng hrơi gơmơi đaŏ kơ Ih, čang gơmơi thâo krăn tơlơi đaŏ gơmơi anŭn hmâo tơlơi čang rơmang. Ơ Ama, Ih pap brơi ƀing đaŏ ƀu hmâo čang rơmang ôh. Dŏ ngă tui pô ñu kiăng, pran jua ñu mơ̆n gah asar đeh anai. Ơ Ama, Ih rơp tưh kơ ñu bĕ, čang kơ ñu kơhma̱l, laih anŭn ngă tui dŭm tơlơi pơhiăp Ih, ơ Khua Yang Yêsu ah. Ih đu mơ̆n, đơđa đaŏ laih, lui wir. Ơ Ama, Ih pơhơdơr glaĭ bĕ. Hrup hăng sa čô ană đah rơkơi lui sang anŏ, lui ama ñu đuaĭ tă tăn. Tơl ñu hơdơr glaĭ sang anŏ ñu, hơdơr glaĭ ama ñu. Amăng hră Luka črăn 15. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih djru mơ̆n đơđa jơlah đuaĭ. Ơ Ama, gơmơi hơdơr glaĭ. Ơ Ama ah, tơ̆ng krah ƀing đaŏ Ih. Ƀing sat ƀai, ƀing pô laĭ lui hlâo ƀlŏr, mŭt nao rĭm boh sang Ơi Adai, pơnik nao sang Ơi Adai čĭ čan, drơi hơbai gơmơi. Mơ̆ng thŭn 2001, truh hrơi anai, ƀing đaŏ jơlah đuaĭ. Đơđa wơ̆t glaĭ laih, đa ka wơ̆t glaĭ ôh. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơnang tơlơi pap Ih, pơhơdơr glaĭ ñu bĕ, thâo wơ̆t glaĭ bĕ, pơgop glaĭ bĕ, ha sa amăng tơlơi đaŏ, ha sa baptem, ha sa Yang Bơngăt Hiam. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih yơh pô dưi ngă glaĭ tơlơi anai. Kâo gơmơi tơdruă, mơnuih tơdruă, gơmơi ƀu thâo ngă hiư̆m pă ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang Yêsu hơi, kâo rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih, Ih hmư̆ bĕ tơlơi anai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n, ơ Ama ah, kâo gơmơi hơdip pĕh sa thŭn laih, rơgao laih. Ră anai thŭn phrâo. Ră anai yơh blung, hrơi tal blung kâo gơmơi. Samơ̆ hrơi anai pơ anăp hiư̆m pă tơlơi hơdip gơmơi jing, kâo gơmơi ƀu thâo ôh. Ơ Ama ah, mơ̆ng hrơi gơmơi tơkeng, đa kơ 10 thŭn, tơbiă rai 11 thŭn. Đa kơ 90 thŭn, tơbiă 91 thŭn. Ơ Ama, rĭm čô rĭm grê gơmơi leng tơbiă đĭ sa thŭn, sa thŭn, sa thŭn. Ơ Khua Yang Yêsu ah, hloh anŭn tơlơi hơdip gơmơi jing hiư̆m pă thŭn pơ anăp anai. Gơmơi rơkâo hăng iâu đĭ kơ Ih, jing Ơi Adai pha brơi kơ gơmơi đaŏ kơ Ih, čang kơ rĭm čô gơmơi plih kơ phrâo. Hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ amăng hră 2 Kôrintô črăn 5 jơlan 17: Hlơi mŭt amăng Ih, plih kơ phrâo, abih bang tơlơi soh rơgao hĭ, laih abih bang tơlơi phrâo soh sel. Ơ Khua Yang, Ih djru bĕ kơ rĭm čô gơmơi hơdip amăng thŭn phrâo anai, čang kơ gơmơi hơdip amăng tơlơi hơdip phrâo. Abih bang tơlơi soh gơmơi ngă, gơmơi hiăp tŏh grĕ arăng, hiăp sat kơ arăng, tơmpah kơ arăng, samơ̆ brơi gơmơi lui hĭ ƀĭ. Brơi gơmơi mă tŭ bĕ hơdip phrâo amăng thŭn phrâo anai. Hlâo gơmơi dŏ čang hăng dŏ gŏn Ih trŭn rai. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih yơh Ơi Adai, Ih jing pơplih kơ gơmơi đa. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo kiăng iâu laĭ kơ Ih mơ̆n, Ih djru mơ̆n. Yua kơ thŭn phrâo anai, lu mơta gơmơi prĕp pre hăng dưi ngă. Ơ Khua Yang Yêsu ah, hmâo tơlơi pơmĭn, kơ pơjing tơlơi pơhaih, tơlơi phrâo hiam Ih. Hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n, tơlơi pơplih ngă glaĭ akŏ sang jơnum anai. Hmâo mơ̆n tơlơi pơmĭn či pơjing đĭ laih anŭn sang Ơi Adai. Hmâo lu anih laih anŭn čoh sê, anih lŏn hrăm. Ơ Khua Yang, tui tơlơi pơmĭn hlâo. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn gơmơi rơkâo iâu laĭ Ih, tơdah Ih kiăng Ih dăp dum brơi bĕ, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo čang iâu laĭ kơ rơkâo Ih djru mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi anai. Ih djru jing kơ ƀing, jing kơ pô bảo vệ anŭn ơi hmâo, čang kơ ñu suaih pral, čang kơ tăt gai wai lăng gơnam amăng sang Ơi Adai plơi Breng. Rơngiao mơ̆ng anŭn jing kơ ƀing wai se, ƀing sing să tơnă bai, ơ Khua Yang Yêsu ah. Ră anai kâo kiăng iâu laĭ rơkâo mơ̆n Ih djru mơ̆n, jing kơ dua boh sang anŏ hmâo pơđah đĭ, ih đĭ hră čang kơ iâu laĭ brơi. Ơ Ama blung hlâo Ih djru sang anŏ amĭ Tun. Ơ Khua Yang, Ih ƀuh Ih thâo biă mă sang anŏ ñu kăn hmâo lu tơlơi tơnap, kăn lu tơlơi ruă duăm. Samơ̆ ơ Ama ah, kâo gơmơi ƀu thâo ngă ôh. Gơmơi hơdip lŏn tơnah sar sat anai, jing mač man, kheng klin, ơ Khua Yang kơnang tơlơi pap Ih. Ih puh suôt đĭ mač man kheng klin, tơm klah mơ̆ng tơlơi ruă duăm ñu. Ih pơhlao kơ ñu, čang kơ ñu suaih pral, laih anŭn kơkuh pơpŭ hăng mă bruă kơ Ih. Wơ̆t kơ yă Ñuĭ, ơ Khua Yang kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n. Tha rơma, Ih jing Ơi Adai, nao čuă, nao ngui, djru alum kơ ñu, čang kơ ñu ngă kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang čang kơ ñu tŏng ten mơ̆ng tơlơi đaŏ, tơl abih tơlơi hơdip. Ih djru kơ ñu, laih anŭn pơhrŏ bĕ tơlơi ruă duăm truh ñu, čang kơ ñu suaih pral hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Lu ƀing tha pơkŏn ơ Ama ah. Ơ Khua Yang, yua kơ pơsĭt hĭ dôm hră tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi đaŏ hmâo đŏk pơplih laih mơguah anai hră Adoh Hơđăp mrô 90. Tơdah kâo gơmơi hơdip truh kơ thŭn 80, 90. Ñu hmâo lu tơlơi tơnap gleh kơ gơmơi. Ơ Ama, yua hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo dăp dum čih pơthâo kơ gơmơi laih. Ơ Ama, djru ƀing tha rơma čang kơ ñu dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Khua Yang Yêsu ơi, mông anai kâo pơyơr đĭ hơdôm tơlơi kâo iâu laĭ. Bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta tui ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ anai mrô 520. Thŭn sô rơgao. pơyơr đĭ tơlơi adoh amăng guah anai. Anŭn tŏ tui ƀing ta thâo laih, ta kiăng kơčem rong gah bơngăt ƀing ta hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai yơh. Rĭm čô ta prăp pre, kơ čih ƀing ta, hră ƀing ta, kiăng ta čih pioh hơdơr hơget ding kơna či pha brơi tơlơi pơhiăp guah anai. Bơni kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơthâo ƀing ta rơđah đong ih mă. Tơdah ƀing gih dŏ amăng kâo, abih bang tơlơi pơhiăp kâo dŏ amăng gih. Rơkâo bĕ hơget gih kiăng gih či hmâo yơh. Anai yơh. Ta hmư̆, ta ngă pioh, ta ngă tui. Ơi Adai ñu ƀuăn jing ta. Ta iâu laĭ rơkâo kơ ñu, ñu či ră glaĭ ƀing ta yom biă mă. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng rơkâo kơ khua pơtô wai lăng sang Ơi Adai djru tơlơi pơhiăp kơ anai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng, mơ̆ng kâo đŏk mơ̆ng hră pơhiăp Ơi Adai amăng Mathiơ črăn 4, mơ̆ng jơlan 18 truh pơ 22 čih tui anai. Yêsu iâu pă čô mơnuih mơ̆ng bruă drah jal. Tơdah Yêsu rơbat tuai hang ia rơsĭ Galilê, Ñu ƀuh dua čô adơi ayŏng, Simôn, ñu hmâo anăn dơ̆ng Pêtrôs, hăng adơi ñu Andrê, gơñu dŏ trah ia, trah jal prŏng amăng ia rơsĭ yua kơ gơñu jing mơnuih mă bruă trah jal. Yêsu laĭ kơ gơñu: Đuaĭ tui hăng Kâo, laih anŭn Kâo či brơi kơ ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Gơñu lui hĭ jal mơtam, laih anŭn đuaĭ tui hăng Yêsu. Ñu nao ƀiă mơ̆ng anŭn, Ñu ƀuh dua čô ayŏng adơi pơkŏn, Yakơ hăng adơi ñu Yôhan, ƀing ană Sêbêđê. Gơñu dŏ amăng sa boh sŏng hăng ama ñu Sêbêđê, gơñu pơsir jal tơĭ. Yêsu iâu gơñu, laih anŭn gơñu lui sŏng hăng ama ñu, laih anŭn đuaĭ tui hăng Yêsu. Ƀing ta đŏk črăn phŭn hmâo čih laih. Nao dua wơ̆t. Sa, dua. Yêsu laĭ kơ gơñu: Đuaĭ tui hăng Kâo, laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Sa wơ̆t dơ̆ng. Yêsu laĭ kơ gơñu: Đuaĭ tui hăng Kâo, laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Mathiơ črăn 4, lăm 19, ƀing ta pĭt ta kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, gơmơi mơak biă mă, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam. Ih brơi gơmơi găn laih thŭn 2022. Tơlơi mơak, tơlơi rơngot, tơlơi gleh glăn, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă, tơlơi rơnŭk rơnua, gơmơi bưp Ih yơh. Gơmơi dưi găn laih, yua kơ Ih hmâo djru gơmơi, dưi ba gơmơi, gơmơi hmư̆ asăp Ih, amăng thŭn 22 gơmơi gao laih. Gơmơi či dơ̆ng nao thŭn 23 dơ̆ng, hơget tơlơi či truh pơ anăp gơmơi ƀu thâo ôh, ƀu hmâo ôh hlơi pô dưi ba gơmơi. Ơ Ama, gơmơi kiăng Ih yơh pô dưi ba gơmơi. Ih iâu gơmơi, kiăng gơmơi đuaĭ tui Ih, ƀu đuaĭ tui lŏn tơnah ôh. Ră anai lu tơlơi jak iâu lŏn tơnah răm rai, ba tơlơi rŭng răng, tơlơi tơnap tap. Samơ̆ kơnơ̆ng đuaĭ tui Ih yơh, tơnap tap hmâo Ih, mơak hmâo Ih. Mơ̆ kơnang Ih pô pơtô blang pơtrŭt tơlơi đaŏ gơmơi ƀơi mơguah anai. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Pơpŭ hăng kơkuh kơ Yang prŏng prin, Yang Adai rơngit, Pô khăp, Pô pap ƀing ta. Ñu hmâo git gai wai lăng gum djru ƀing ta amăng thŭn 22. Rơkâo Ơi Adai djru amăng thŭn 23 anai, kơnang kơ Yang prŏng prin, Yang Yêsu, Yang Bơngăt Hiam. Amăng klâo Yang anŭn, Ama, Ană, Yang Hiam. Git gai wai lăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Ta čang rơmang biă mă yơh amăng thŭn 23 anai. Ƀing ta či prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ, laih anŭn ngă tui tơlơi Ơi Adai kiăng. Rơkâo Ơi Adai dŏ hơbĭt amăng thŭn phrâo anai, pha tơlơi mơyun hiam rĭm čô ƀing ta. Biă mă yơh, kiăng kơ Yang Bơngăt Hiam jing khua, jing git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Yua kơ amăng thŭn 23 ta ƀu thâo hơget tơlơi či truh. Mơak ƀôdah rơngot, gleh tơnap ƀôdah amuñ, samơ̆ tơdah hmâo Yang Yêsu git gai ƀing ta, ta či bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi ƀu geh, laih anŭn ngă tui tơlơi hiam. Rơkâo Ơi Adai dŏ hơbĭt amăng thŭn 23 anai. Pha tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ñu kơ ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ, ƀing khăp kơ Yêsu, khăp kơ Ơi Adai, khăp kơ Yang Hiam. Ƀing ta hmâo ngă tui laih tơlơi Ơi Adai iâu ruah ƀing ta. Kiăng hmăng ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam, mơ̆ng Ơi Adai pha brơi dơ̆ng. Ƀơi hrơi anai jing hrơi rơkŏm tal sa, lơ 1, blan 1, thŭn 23. Ƀing ta či dơ̆ng nao găn laih 365 hrơi. Yuan laĭ 365 ngày sa thŭn. Ta či rơbat nao pơ anăp dơ̆ng 365 hrơi dơ̆ng. Hmâo tơpơ̆ng, hmâo hnua, hmâo luh. Ngă pă ƀing ta rơbat, huăi tŭl ƀơ̆ng, huăi tŭl hnua, huăi laih mơ̆ng luh ôh. Tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi kiăng ta rơnŭk rơnua. Čang rơmang kơ tơlơi hrăm anai, djru ƀing ta akŏ ñu jing đuaĭ tui Yêsu. Abih bang ƀing ta dŏ hơdip tơnah anai hmâo dua yang. Yang sat hăng yang hiam pơmơyă sua git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Ta thâo laih mơ̆ng thŭn 22. Yang sat ñu ƀu brơi ôh ƀing ta rơbat tui Yêsu, đuaĭ tui Yêsu. Samơ̆ hlơi pô ñu rơbat tui Yêsu, ta min glaĭ wơ̆t amăng thŭn 22 anai. Tơlơi mơyun hiam ƀing ta. Ta rơbat tui pô ta kiăng, ta min wơ̆t tơlơi truh kơ ƀing ta. Hmâo sa čô ñu hmâo phrâo gơ̆ng jơlan. Ñu laĭ: Ơ ơi Mơsen, kâo blơi xe, kâo ƀu hmâo iâu laĭ Ơi Adai ôh. Kâo blơi xe tui kâo kiăng. Kâo blơi xe jên kâo ƀu hmâo ôh, ƀu tŭm ôh. Kâo čan lu hloh kâo, kâo blơi xe jên pô. Kâo blơi giŏng xe, nao sang anŏ kâo hmâo tơlơi ruă truh. Gleh tơnap tap biă mă. Tơl kâo pơgrô xe kla glaĭ goh kơ hrê đom ruă sang gang đih sang gang anŭn. Anai kâo bral. Ră anai kâo blơi xe anai, kâo hmâo jên dŏ pă, kâo blơi tui anŭn. Kâo hrŏ iâu laĭ brơi xe ñu. Kâo laĭ bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai khăp ih. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta, anăm rơbat tui pô ta kiăng ôh, samơ̆ rơbat bĕ tui hăng Ơi Adai kiăng. Hmâo lu tơlơi truh, Gah miền Bắc, miền Nam kar kaĭ mơ̆n, ƀing Yuan, ƀing Jrai kar kaĭ mơ̆n. Bị phá sản, Yuan laĭ. Hê đom mơnăng lu. Kâo hrâo mă dua klâo hrơi anai hmâo ñu nhắn tin. Cho vay 50 triệu bằng điện thoại. Tơ arăng hŏ. Kâo ƀu tơña vay mơ̆n kơ anŭn, samơ̆ arăng brơi hrơi mơ̆ng anai. Cho vay 50 triệu. Lu mơnuih hmư̆ điện thoại. Arăng tin, nhắn tin. Ñu laĭ kâo, ñu laĭ: Ih trúng thưởng dôm trăm triệu. Ih ngă anai. Sa čô ñu plư kâo. Ñu laĭ ih hrê đom kâo, hrê đom arăng 54 triệu. Pơ Hà Nội dih, tòa án či iâu ih phat kơđi. Ih khŏm pre tơ nao pơ anih phat kơđi. Kâo klao đôč. Kâo laĭ kâo ƀu hmâo hrê đom ôh. Kâo anai trợ lý công an tỉnh djru ih. Tơdah ih kiăng, ih tố cáo glaĭ pô iâu ih anŭn, ih kơnang kâo, kâo či djru ih. Kâo laĭ kâo ƀu quan tâm ôh kơ bruă anŭn, ƀing ƀlŏr kơč đôč. Ñu kŭp lăm hĕ. Ră anai lu kơ tơlơi pĕč ƀlŏr mơ̆ng tơnah anai kơtang biă mă. Ñu iâu ƀing ta, ñu jak ƀing ta. Kiăng kơ ta rơbat tui ñu. Kâo hmâo tơlơi ruă. Hlâo dih kâo điều trị. Pô kâo 4 triệu dôm, 4 triệu 3. Ñu laĭ ih kiăng mơ̆n kâo brơi glaĭ jên ih 4 triệu 3. Lĕ kâo kiăng. Ih khŏm quảng cáo brơi kâo, yua jơnao kâo jing sĭt, kâo brơi ih thêm ih dơ̆ng nao kơ 43 triệu lĕ truh pơ 21 triệu. Kâo lĕ pap ñai, kâo ƀu ngă ôh. Kâo ƀu ngă ƀu hmâo. Ƀing gih lĕ ƀlŏr. Lăng hŏ kâo či brơi đĭ anăn amăng thông tin xã hội. Ñu bral, ñu hlŏng kơ kŭp hlâo. Ră anai ñu, dŏ ñu quảng cáo ƀu hmâo tah. Rơngiă hmâo. Yang sat hơnăl plư ƀing ta kiăng pơrai drơi jăn ƀing ta, pơrai bơngăt ƀing ta, pơrai dram gơnam ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta khŏm răng. Yêsu ñu nao iâu kơ ƀing ding kơna anai. Yêsu ñu băt găn ƀơi ia rơsĭ anŭn ñu ƀuh ƀing trah jal. Blung hlâo ñu ƀuh Pêtrôs, Andrê. Ñu laĭ: Đuaĭ tui kâo bĕ, kâo brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Pêtrôs hăng Andrê lui hĭ jal ñu, sŏng ñu, đuaĭ tui Yêsu. Ñu nao dơ̆ng pơ anăp dơ̆ng. Ƀuh dua čô ayŏng adơi mă bruă. Yakơ ayŏng ñu, Yôhan jing adơi ñu. Bruă trah jal mơ̆n. Hrăm hăng ama ñu Sêbêđê. Ñu laĭ: Đuaĭ tui hăng kâo bĕ. Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Dua čô anai Lui ama ñu, lui sŏng ñu, lui jal ñu, laih anŭn đuaĭ tui Yêsu. Tơlơi anai mơ̆n pơhrăm kơ ƀing ta. Yang Yêsu iâu laĭ ƀing ta. Blung hlâo hlăk ta aka đaŏ, Yêsu iâu laih. Kiăng đaŏ kơ Ñu. Ƀing ta mơak biă mă, hlăk ta jĕ bruă, hlăk ta ngă hma, hlăk ta grua ñu mrơ̆k, ƀôdah hlăk ta sĭ mơnia drơi čan. Yêsu iâu ƀing ta laih. Yêsu ruah ƀing ta laih. Yêsu jak ƀing ta laih. Đuaĭ tui Kâo bĕ. Blung hlâo, ƀing ding kơna ñu khŏm hmư̆. Hlơi iâu? Pô hlơi iâu? Yua hơget Yêsu iâu ƀu hmâo tơlơi kơtang ôh, ƀu hmâo pơgŏ ôh, kơnơ̆ng hiăp mơyă đôč. Hlăk dŏ mă bruă, hlăk dŏ trah akan, hlăk dŏ čit jal ñu tơi, hlăk poh jal ñu. Đuaĭ tui Kâo bĕ. Laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Hlŏng lui mơtam. Yua hơget? Anai dơ̆ng Yêsu iâu tal dua rơ̆t. Yêsu iâu tal sa amăng hră Yôhan črăn 1, lăn 35, 42. Yêsu iâu laih. Blung hlâo, Andrê jing ding kơna Yôhan pô ngă baptem. Hlăk anŭn Yêsu nao tŭ baptem băt găn Yôhan laĭ pơthâo brơi: Dih dih, Ană Triu Ơi Adai. Laih anŭn Andrê hlŏng kơ lui hĭ ding kơna Yôhan anŭn hlŏng đuaĭ tui Yêsu hlâo. Nao pơ anih Yêsu dŏ. Yêsu lăng laĭ: Gih anai sem hlơi? Gih anai ĕp hlơi? Ñu laĭ: Gơmơi kiăng lăng anih Ih dŏ. Rai bĕ dŏ hrŏm Yêsu amăng sa mlam. Giŏng mơguah anŭn ñu đuaĭ nao iâu ayŏng ñu Simôn Pêtrôs. Ơ ayŏng, gơmơi ƀuh laih Yang Mêsi, gơmơi ƀuh laih Yang Krist, jing pơtao Israel. Tơl anai Simôn đuaĭ nao ƀuh. Yêsu laĭ: Ơ Simôn, ih anăn ih Simôn hă? Mơ̆ng hrơi anai ih ƀu anăn Simôn tah, ih anăn ih jing Sêphas, ƀôdah Sêpha, ƀôdah arăng iâu Para, jing ta iâu Pêtrôs kiăng laĭ boh pơtâo. Yêsu iâu kơnơ̆ng laĭ hăng bah đôč: Kâo či pơjing ih mơnuih trah mơnuih. Anŭn iâu tơdơi, iâu hlâo laih. Ƀơi mông anŭn Pêtrôs ñu đuaĭ tui Yêsu, đaŏ kơ Yêsu. Tal dua anai iâu: Ơ Simôn Pêtrôs, đuaĭ tui Kâo bĕ, Kâo či pơjing ih mơnuih trah mơnuih. Ră anai Ơi Adai iâu ƀing ta laih. Ruah ƀing ta laih, pơjing ƀing ta laih, jing ană plơi pla Ơi Adai. Hiam biă mă. Yêsu laĭ: Ơ ƀing mơnuih rơgah hăng tui kơtraŏ, rai bĕ Kâo bĕ, Kâo či brơi ƀing gih. Ñu iâu ƀing ta tal sa. Ơ mơnuih rơgah hăng gui trŏ, rai pơ Kâo bĕ, Kâo pơdơi. Ta kiăng hrăm mrô sa anai. Pêtrôs hmư̆ amăng tơngia ñu Yêsu hiăp. Bơ ta hmư̆ hiư̆m pă? Ta hmư̆ hiư̆m pă? Brơi ta krăn. Ta hmư̆ ƀu djơ̆ hrup hăng Pêtrôs hmư̆, Andrê hmư̆, Yôhan, Yakơ hmư̆ dơ̆ng tah. Ƀing ta hmư̆ mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Tơdah đŏk boh hiăp Ơi Adai, Boh hiăp anŭn ñu hmâo tơlơi pơčrang ih apui bơngač. Ñu ngă pran jua ih hmâo tơlơi mơdưh. Ih thâo krăn ñu iâu ih laih. Ƀơi mông ih đŏk boh hiăp Ơi Adai. Kâo đŏk hră boh hiăp anai. Thŭn 72. Kâo đŏk hră anai. Laih ñu laĭ: Kâo či pơjing ih mơnuih trah mơnuih. Kâo đaŏ laih. Kâo jing ƀing hlăk ai. Kâo tŏng ten mă tơlơi jơnum. Kâo djru mă bruă amăng sang Ơi Adai, kơ bruă nao rai tơlơi pơhrăm. Samơ̆ kâo đŏk hră anai ñu laĭ: Đuaĭ tui kâo bĕ, kâo jing ih mơnuih trah mơnuih. Ñu ngă pran jua kâo phara biă mă. Djơ̆ lĕ pơtrŭt kiăng kơ kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo pô mă bruă Ơi Adai. Kâo lăng lĕ pô kâo ƀu ñŏk. Năm 72. Kâo hmư̆ arăng adoh: Đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo. Mông anŭn pơtrŭt pran jua tŏng ten. Kâo ƀu ñŏk. Tơlơi adoh, arăng adoh đôč, kâo hmâo tơlơi đĕ mơta hia. Ta đŏk hră hiăp Ơi Adai, ñu hmâo pơtrŭt. Anŭn yơh jing Ơi Adai iâu ƀing ta. Mrô dua arăng tơdah hmư̆ tơlơi arăng pơtô, hmư̆ arăng blang, hmư̆ arăng đŏk hiăp Ơi Adai. Ñu ngă pran jua ƀing ta hmâo tơlơi pơtrŭt. Ƀuah ta, ƀôdah pơđĭ tơlơi đaŏ ta. Mông anŭn ih pran jua ih mơak. Ƀôdah ih rơngot ih hia. Tui anŭn Ơi Adai iâu ruah ih laih. Kâo hơdơr kơ mơ̆ sa wơ̆t, kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀơi mông arăng djai. Pô anŭn ñu hmư̆ pơhiăp anŭn, ñu glaĭ pơ sang, ƀu thâo pĭt truh hăm lăm. Truh rơdơi ñu khŏm tŭ mă tơlơi đaŏ, ñu kâo huĭ jăk wơr apui. Bruă Ơi Adai ngă, ih hiam ngă. Ta arăng. Ơi Adai laĭ thâo Adam: Adam Êwa, abih phŭn kyâo amăng đang anai gih dưi ƀơ̆ng sa sel đôč. Samơ̆ phŭn kyâo, boh kyâo tŏng krah đang gih anăm ƀơ̆ng ôh, huĭ kơ djai. Adam Êwa hmư̆ amăng tơngia đàng hoàng, ƀu mơ̆ng pô pơkŏn mơ̆ng hră pơhiăp ôh. Yang sat nao laĭ dơ̆ng: Djơ̆ ƀĭ, Ơi Adai ƀu brơi ƀơ̆ng ôh boh kyâo amăng đang. Samơ̆ Êwa laĭ: Ơi Adai brơi ta ƀơ̆ng anai amăng đang. Samơ̆ phŭn kyâo, boh kyâo tŏng krah đang ƀu brơi ta ƀơ̆ng ôh. Tơdah ta ƀơ̆ng djai. Samơ̆ yang sat laĭ: Tơdah ih ƀơ̆ng ih ƀu djai ôh, ih či rơgơi hrup hăng Ơi Adai. Ñu đing pơhiăp Ơi Adai laĭ ƀu sĭt ôh. Mông anŭn ñu hmâo tơlơi tŭ ư yang sat, ñu pĕ ƀơ̆ng. Mông ñu ƀơ̆ng boh kyâo anŭn ñu tŭ mă tơlơi tơm pah tơlơi djai. Ră anai ƀing ta rơkơi mơ̆n. Nanao ƀing ta rĭm hrơi ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Hrơi juh, hrơi klâo ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ƀôdah ta mông pă ƀing ta wăn ta đŏk pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ yang sat rai pơhiăp ƀing ta dơ̆ng, ta či hmư̆ hlơi. Yua anŭn rĭm čô ƀing ta răng. Hrơi Yêsu giăm trŭn rai laih. Ƀu thâo krăn ôh dŭm thŭn dơ̆ng. Tui hăng hmư̆ hing tơlơi blah wang anai prŏng biă mă. Blah wang hăng Nga Sô, hăng Ukraine, anai Ukraina, anai Ukraine, pơ anŭn hmâo tơlơi blah ƀu thâo abih ôh. Čơdơ̆ng ră anai 35 boh lŏn čar gum gah Ukraine. Yua kơ Nga Sô blah pơsua tŭ lŏn čar Ukraine. Blah hăng tơlơi hil, blah ƀu tơlơi khăp ôh. Anai yơh jing dơ̆ng phŭn nao tơlơi Blah prŏng đại chiến lần thứ ba. Abih bang. Dua pul, pul gah Nga Sô, hăng pul lah Khet Trung Quốc. Khet lĕ ñu kiăng mă abih amăng châu Á anai. Gah Nga dơ̆ng mă abih gah châu Âu dih, dua ñu či ngă khua. Thâo krăn hrơi Yêsu čăm trŭn rai laih. Anăm hmư̆ yang sat dơ̆ng tah. Yêsu laĭ: Đuaĭ tui Kâo bĕ, Kâo jing ƀing gih mơnuih trah mơnuih. Ƀing ta hmư̆ bĕ Ơi Adai iâu rah ƀing ta. Ta hrăm mơ̆ng dua. Hmư̆ ngă tui mơtam. Đuaĭ tui Kâo bĕ, Kâo laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing trah mơnuih. Pă čô mơnuih, Pêtrôs, Andrê, Yakơ, Yôhan, gơnam ñu yom mă, bruă ñu mă, hơget bruă ñu mă? Mrô sa, Yuan iâu nghề nghiệp. Ala hma adai ñu, jing trah akan, čem brơi ñu pô, jing hma ñu laih, akan anŭn jing pơdai ñu laih, braih ñu laih. Samơ̆ tơdah ƀu mă bruă anŭn hơget tơ̆ng ƀơ̆ng. Ñu ƀu ƀlŏng ƀu mơngăt ôh. Ñu lui hĭ sŏng ñu, ñu lui hĭ jal ñu, ñu lui hĭ ama ñu, ñu lui ƀing gơyut gơyâo ñu, đuaĭ tui Yêsu mơtam. Kâo ña ƀing ta. Yêsu iâu ƀing ta đaŏ, ơ mơnuih rơgah gui trŏ, rai pơ Kâo brơi pơdơi. Dŭm thŭn laih. Mơ̆ng hrơi đaŏ, mơ̆ng ih tŭ tơlơi laĭ, mơ̆ng ih tŭ tem, truh anai dŭm thŭn laih. Ta lui ƀĭ, anŏ ta kiăng. Ta lui ƀĭ. Tơlơi soh sat, tơlơi gĭ găn, tơlơi hơdip tă tăn, tơlơi hơƀak drăk, tơlơi hưp ham, tơlơi hlĭn ƀlơr, tơlơi pơgao ang. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng, ta lui laih kă. Pêtrôs ñu lui abih, anŏ yom ñu mă. Sŏng ñu, jing hma ñu laih. Jal ñu, jing bruă ñu laih. Lui abih, đuaĭ tui Yêsu, ƀu pơmĭn ôh. Hlơi čem ană kâo, hlơi čem bơnai kâo, hlơi čem sang anŏ kâo. Kâo či hơdip hiư̆m pă, ƀu pơmĭn ôh. Đuaĭ tui Yêsu. Ak ƀu thâo krăn, tơnap ƀu thâo krăn. Ƀing ta hmư̆ laih Yêsu, đuaĭ tui Yêsu, dŭm thŭn laih. Đuaĭ Yêsu, Yêsu jao bruă. Bruă phŭn Yêsu iâu gơñu ngă bruă hơget? Mrô sa jao bruă. Kiăng đaŏ kơ ñu. Ơi Adai laĭ: Abraham, giŏng đơi mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, mơ̆ng plơi pla ih, mơ̆ng sang ama ih. Nao pơ anih kâo črâo brơi. Anih ñu črâo brơi ƀu thâo krăn ôh anih hơget. Lŏn pă. Hiư̆m thâo hmâo sang, hiư̆m thâo hmâo pưk, hiư̆m thâo ƀăng hma. Tơdah kâo djru dŏm dŏm ruă hlơi či djru kâo, ƀu hmâo amĭ, ƀu hmâo ama, ƀu hmâo ayŏng, ƀu adơi, kâo nao anih pă. Hiam sat ƀu thâo. Ƀu ƀuh ôh Ơi Adai, ƀu hmâo rup ôh. Ƀu ƀuh tơngan ñu ôh, ƀu ƀuh tơkai ñu ôh, ƀu ƀuh drơi jăn ñu ôh, kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč. Abraham gưt asăp rơmet abih dram gơnam ñu hơget ñu hmâo djă ba. Lui amĭ, lui ama, lui phung wang, lui kơnung djuai, lui plơi pla ñu nao pơ anih Ơi Adai črâo brơi. Bơ ƀing ta ƀă. Blung hlâo ta đaŏ. Ta ƀu pơmĭn ôh hiư̆m pă, hơget či truh, hơget tơnap. Hiư̆m pă. Tơlơi ngă yang prăng pơtao. Tơlơi juăt ơi yă amĭ ama. Phung wang ayŏng adơi hiư̆m pă. Ta hmư̆ ta nao. Bơni Ơi Adai. Tơlơi mơak tơnap ƀu thâo krăn ôh. Ta đuaĭ tui Yêsu laih, hiam biă mă. Ta đuaĭ tui dŏ pă. Tơdah Abraham đuaĭ tơ krah lăn đuaĭ glaĭ. Ƀôdah ñu nao tơl tuč. Samơ̆ ñu nao tơl tuč. Ƀơi Êjip, Ơi Adai kiăng Môis, Môis, ih nao pơ čar Êjip adih. Ih či bưp ayŏng ih Arôn, laih anŭn nao bưp Pharaôn, rơkâo kơ Pharaôn brơi bla Israel tơbiă đuaĭ mơ̆ng čar Êjip nao čar Kanaan. Kâo či dŏ ƀơi ih. Samơ̆ Môis hơngah, ñu laĭ kâo ƀu thâo pơhiăp ôh, hiăp klĕ klŏ đôč. Ñu laĭ yua ayŏng ih Arôn anŭn či blang brơi. Ñu gưt asăp nao. Wơ̆t tah tơnap ƀơi rơgleh. Nao bưp ană plơi pla Israel, laih bưp Pharaôn, rơkâo Pharaôn brơi Israel biă. Ƀing Israel gưt asăp Môis, hiư̆m pă tơlơi truh ƀu thâo krăn ôh. Git či ƀơ̆ng, git či huă, ƀu hmâo pưk, ƀu hmâo sang, ƀu hmâo đang, ƀu hmâo ama. Tơ̆ng ƀơ̆ng hiư̆m pă. Gưt nao. Ơi Adai lŏ brơi abih. Ơi Adai brơi pŭng mana rĭm mơguah. Ñu nao kuai tơ pŭng mana, ƀu hmâo seng să hmâo ană bai ôh. Ƀơ̆ng pŭng mana, ƀơ̆ng pŭng mana anŭn jing asơi kơ ƀing ling jang, hră Adai pơhiăp tơh. Mana lĕ jing asơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ƀing ling jang. Hră Adai pơhiăp tơh. Ƀing gơñu hơdip 40 thŭn, ƀu hmâo jing bruă ngă hma. Ƀơ̆ng pŭng mana. Tơ ñu kiăng ur kiăng ƀơ̆ng añăm, Ơi Adai brơi wăt. Pơrai kơnơ̆ng mă đôč. Dôñ đôč. Čuh ƀơ̆ng. Ia lĕ, boh tâo đuaĭ tui ƀing gơñu, tơl bul, tơl bul đuaĭ tui, 40 thŭn. Kiăng mơñum ia, črâo hơngan đôč, črâo hơngai jrao đôč. Ia tơbiă rai kiăng mơñum, kiăng ơh, kiăng mơnai. Ơi Adai kơdrŏk rŏng amăng 40 thŭn. Kơ ñu ƀing ta, dŭm thŭn ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Truh anai Ơi Adai lŏ brơi ƀĭ. Ơi Adai čem rông ƀĭ. Ih ƀing mơ̆ng ih yang, ƀing hmâo prăng pơtao, ih ƀuh ƀĭ Ơi Adai čem rông. Sang anŏ Malôki. Ơi yă Đô Nim dih lui hĭ krŏng pa ñu. Pơ̆k sang đang hma rai dŏ pơ Plơi Ku ta. Wai lăng sang Ơi Adai Plơi Ku. Pơ mlâo plơi Mơnŭ. Kiăng plơi Mơnŭ dŏ Plơi Ku. Ƀu hmâo pơ̆k, hmâo sang đang hma. Giải phóng năm 75. Ană ñu abih 10 čô. Ană ơi Đô. Ih ƀuh ƀĭ ñu djai glar, djai tơwa. Ƀuh ƀĭ. Ană ñu dŏ huĭ kơ plên đôč. Ơi Adai pha brơi hơdip mơ̆n ƀu thâo krăn. Lĕ ataih dua ƀiă Mơsen, yă mơ̆n. Yă Mơsen, ñu mơ̆ng Yuăn pa, sa hăt jăk dŏ Plơi Ku nanao mơ̆ng tơkeng truh pơ anai. Kâo mơ̆ng pơ plơi Pơtal Phú Nhuận dih. Rơ̆ dŏ Plơi Ku, ƀu hmâo hơblah hma, pơ̆k sang lah hma. Samơ̆ ană bă mơi pă čô. Ih ƀuh năng. Huĭ kơ plên dơ̆ng. Ƀu hmâo hma ôh, huĭ kơ plên. Yua hơget, hlơi čem? Ơi Adai čem. Ơi Adai rông. Anai yơh jing ta đuaĭ tui Yêsu. Kâo yă Mơsen, mơi mă bruă Ơi Adai, Ơi Adai čem mơi phara. Amĭ ama Lui, Ơi Adai čem phara. Amĭ ama Misen, Ơi Adai čem ñu phara. Amĭ ama Lisa, Ơi Adai čem phara. Amĭ ama Lari, Ơi Adai čem phara. Ƀing đuaĭ tui Yêsu, Yêsu lŏ bĕ. Kơ ñu ƀing ta. Ơi Adai răk rong ƀing ta bĕ. Ih sem glaĭ mơ̆ng thŭn 22 hiư̆m pă. Ơi Adai wai lăng ih bĕ. Yua hơget Ơi Adai ƀu pha brơi. Yua hơget Ơi Adai pha brơi. Lăp pap Ơi Adai. Kâo čang rơmang ƀing ta. Hmư̆ hiăp Yêsu. Đuaĭ tui Yêsu bĕ. Blung hlâo ta đuaĭ tui Yêsu. Jing ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Brơi Yêsu anŭn ngă bruă hơget, ta khŏm lui hơget, lui abih bang tơlơi hơdip sô lŏn tơnah anai. Bơ̆k ăč Yêsu dơ̆ng. Yêsu laĭ: Rai đuaĭ tui Kâo bĕ, Kâo či brơi gih pơdơi. Glăm bĕ anŏng Kâo, ăč Kâo jhôl, Kâo hmâo pran jua ŭn luă gŭ. Ta đuaĭ Yêsu, Yêsu jao bruă ƀing ta. Ñu laĭ mơnuih trah mơnuih anai. Bruă anŭn yơh, ƀu djơ̆ bruă kơ ƀing khua pô pơtô, pô pơtô. Ta mĭn dah bruă ƀing Pêtrôs, Yakơ, Yôhan, ƀing ding kơna ƀu ôh. Abih bang. Kâo lăng tăm ƀing ta amăng hră Yôhan, črăn 14, 13, lăng 14. Yôhan črăn 13 ñu laĭ anai, lăng 34 truh 35. Kâo brơi ƀing gih sa tơlơi juăt phrâo anai: Khăp bĕ tơdruă ƀing gih tui hăng Kâo hmâo khăp kơ ƀing gih. Brơi ƀing gih khăp tơdruă ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ƀing gih khăp tơdruă, mơ̆ng anŭn yơh arăng či thâo krăn ƀing gih jing ding kơna Kâo. Ơi Adai jao bruă kơ kâo rĭm čô ƀing ta hmâo sa tơlơi juăt yom biă mă. Khăp Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn bơngăt, abih rơtang. Đuaĭ tui Yêsu anŭn, đuaĭ tui Yêsu. Đuaĭ tui Yêsu, khăp kơ Yêsu abih pran jua, tơlơi mĭn bơngăt. Mrô dua anŭn khăp bĕ tơdruă ƀing gih, kar hăng Kâo hmâo khăp kơ ƀing gih laih. Yêsu khăp ƀing ta hiư̆m pă, brơi ƀing ta khăp kơ pô kar kaĭ mơ̆n. Laih tơdah ƀing gih thâo khăp tơdruă, mơ̆ng anŭn arăng či thâo krăn ƀing gih jing ding kơna Kâo, ding kơna anai kiăng laĭ ƀing đaŏ kơ Kâo. Kâo čang rơmang thŭn 23 anai, ƀing ta khăp Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn bơngăt. Laih khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Đah brơi arăng thâo ƀing ta jing ƀing ană Ơi Adai. Yêsu laĭ: Triu Kâo, hmư̆ hiăp Kâo. Yêsu laĭ ƀing Pharisi: Yua ƀing gih ƀu djơ̆ triu Kâo ôh, yua anŭn ƀing gih hmư̆ hiăp Kâo ôh. Ơi Adai laĭ kơ kâo, laĭ kơ rĭm čô ƀing ta: Tơdah ta jing ƀing đaŏ kơ Ơi Adai, ta khŏm hmư̆ Yêsu hăng đuaĭ tui Yêsu. Tơdah ƀing ta ƀu hmư̆ Yêsu ôh, ƀu ngă tui Yêsu ôh, jing ta ƀu djơ̆ triu Ơi Adai ôh. Thŭn 22 hiư̆m pă, ta hmư̆ Yêsu, đaŏ tui Yêsu, ngă tui Yêsu laih kah? Hiư̆m pă 23 anai ta hmư̆ Yêsu, đaŏ Yêsu bĕ. Rơkâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kâo či pơjing ƀing gih mơnuih trah mơnuih. Ƀing ta či ƀơ̆ng gŏm ten rĭm blan. Tơdah ƀơ̆ng mơ̆ng pŭn anai, mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Tơl Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Bruă Ơi Adai iâu ƀing ta, đuaĭ tui Yêsu, kiăng ƀing ta nao ră ruai anăn Yêsu kơ abih mơnuih jum dar. Amăng thŭn 23 anai, ƀing ta či pha tơpul ƀing mơnuih đuaĭ hyu. Hyu čuă ngui, ba glaĭ lu bơngăt mơnuih. Hlơi pô ñu, pơyơr pô ñu tình nguyện mŭt amăng tơpul đuaĭ hyu. Ƀu hmâo pơkah mơnuih ôh. Ƀing ta či jao bruă nao ră ruai tơlơi pơhiam. Yua kơ Yêsu giăm trŭn rai laih. Rĭm čô ƀing ta sem hmư̆ laih Yêsu iâu laih kah? Yêsu jao bruă ƀing ta laih kah? Kâo či pơjing ih mơnuih trah mơnuih. Kiăng laĭ, ƀing ñu trah akan, hmâo akan, ră anai brơi ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam, kiăng ba glaĭ lu mơnuih bơngăt đaŏ. Rĭm čô ƀing ta ba glaĭ bơngăt mơnuih đaŏ laih. Ta bơni kơ anai Noel anai hmâo abih bang 31 čô. 31 čô hmâo wơ̆t glaĭ đaŏ kơ Ơi Adai amăng hrơi Noel anai. Rĭm čô ƀing ta ba glaĭ dŭm čô hmư̆ kơ Ơi Adai amăng hrơi Noel anai. Rĭm čô ƀing ta năp anăp Ơi Adai iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, Ană Hiam, ƀơi mông anai gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi gơmơi rĭm čô. Ih hmâo djru laih. Ih pha brơi laih, tơlơi pap Ih kơ kâo. Ih laĭ Ơ mơnuih gah hăng pơtrăp rai pơkŏ pơ krưp Adai. Bơni Ih mơ̆n Khua Yang pơklaih kâo mơ̆ng tơlơi kơtrăp anŭn. Tơlơi soh sat, tơlơi ngă yang, tơlơi prăng pơtao, tơlơi hơdip tơtăn, ñu măt pai mơ̆ng sơdai. Ih pơklaih kâo rơngai laih, bơni Ih Khua Yang. Ih iâu ruah dơ̆ng. Đuaĭ tui kâo bĕ, kâo pơjing ih mơnuih tơdah mơnuih. Ơ Khua Yang. Bruă thŭn sô rơgao. Tơdơ̆ng nao bruă pơ anăp. Mơ̆ čer bat nao ƀu thâo pơ anăp hơget tơlơi truh. Tơlơi mơak ƀôdah tơlơi rơngot, ƀu thâo. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n gơmơi amăng thŭn sô rơgao. Hmâo lu bruă hiam Ih hmâo jao gơmơi ngă. Đa ka giŏng ôh Ih pap kơ kâo đa. Anai giŏng laih bơni kơ Ih mơ̆n. Amăng thŭn dua rơgao anai gơmơi ngă hiam, ƀôdah ngă sat. Ơ Ama, Ih ƀuh laih, kâo Ih pap kơ kâo đa. Yua dơ̆ng mơ̆ng thŭn anai pơ anăp, kiăng kơ gơmơi rơbat mă hơdră jơlan Ih. Iâu gơmơi, ơ mơnuih gah hăng pơtrăp. Ơ Khua Yang Yêsu, kâo rơkâo Ih. Iâu kâo, iâu kâo. Ơ ƀing mơnuih gah hăng pơtrăp. Ih laĭ glăm bĕ anŏng kâo, pŏk bĕ ăt kâo. Yua Ih hmâo pran jua ƀing kâo pơyơr. Iâu kâo. Kâo ƀu lăp ôh. Yua kơ pap, pap lĕ. Kâo ƀu năng lăp ôh, ơ Ama, đuaĭ tui Ih. Kâo ƀu năng lăp ôh, jing Ih jao bruă. Yua lĕ pap Ih. Ơ Ama hơi, bruă Ih jao kâo prŏng. Bruă Ih jao kâo jing lu. Kâo anăm glăm, kâo anăm giŏng ôh. Samơ̆ bơni Ih Ama amăng thŭn 22 anai. Ih brơi pran kơtang. Ih pơkơjăp, Ih pap ñu. Abih bang bruă ngă laih. Ƀu djơ̆ mơ̆ng kâo ôh, mơ̆ng Ih. Kâo ƀuh mơ̆n ring lang ƀơi sĕ mơyang Ih ngă bruă. Tơlơi pap Ih. Rơkâo Ih djru mơ̆n ană bă kâo, ană čô kâo, ană tâo kâo, kiăng kơ ñu hmư̆ hiăp Ih. Đuaĭ tui Ih. Rơbat mơ̆ng jơlan Ih. Ơ Khua Yang. Kâo tơlơi mơyang. Hmư̆ hiăp Ih, đuaĭ tui Ih. Rơbat tui Ih. Ñu či hmâo lu tơlơi mơyang. Ama bơni Ih hmâo pha gơmơi rơbat hrŏm hơbĭt tơkrah amăng tỉnh Ia Der, huyện Ia Grai. Či bưng mơ̆ng thŭn 80 thŭn 2018. Laih anŭn Ih Ama ba gơmơi truh pơ thŭn 22 anai. Đuaĭ hrŏm Ih, rơbat hrŏm Ih, nao hrŏm Ih. Ih ngă brơi abih bang bruă ling lang tơlơi mơyang Ih. Ih hmâo iâu rơm tưh amăng plơi Brel, amăng plơi Jut sa dua, plơi Klah sa dua, plơi Blang sa dua klâo, Kơtŏng, plơi Breng sa dua klâo. Dŭm boh plơi pơgop hrŏm hơbĭt. Đuaĭ tui Ih, Ih jao bruă gơmơi. Ih trŭn rai kiăng rai sem ƀing triu rơngiă. Ih rai sem duah kiăng pơklaih ƀing mơnuih soh sat. Bơni Khua Yang hmâo klaih brơi ƀing ană Jrai ƀai gơmơi lu lak. Laih anŭn Ih jao bruă ƀing gơmơi, kiăng gơmơi nao ră ruai anăn Ih. Ih laĭ đuaĭ tui Kâo bĕ, laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Ơ Khua Yang Ơi Adai. Bruă Ih jao kơ rĭm čô gơmơi amăng thŭn 23 anai. Rĭm čô ƀing đaŏ, rĭm čô ƀing tŭ tem, kiăng kơ phaih anăn Ih. Ƀing mơnuih ka hmư̆, ƀing mơnuih ka đaŏ, ƀing mơnuih ka thâo krăn. Kiăng tui hmư̆, kiăng ñu thâo krăn, kiăng kơ ñu đaŏ. Ơ Ama, Ih djru gơmơi amăng thŭn 23 anai. Amăng blan 4 anai, gơmơi kơñăm nao phaih tơlơi pơthâo hiam pŏk prŏng pơ trŭn pơ lŏn. Abih bang ƀing tha mơi čơđai, kiăng kơ ñu rai tŭm trŭm hmư̆ thâo đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang. Kâo tơlơi sem yang Ih ngă bruă hlâo kơ gơmơi mơ̆ng rŏng. Ih yua bĕ tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Ih laĭ hlơi pô thâo khăp tơdruă, ñu anŭn jing ding kơna Ih. Ñu anŭn jing pô đaŏ. Pô đaŏ ñu khŏm pơđah bruă kơ tơlơi khăp. Hlơi mơ̆ng gơmơi ka thâo khăp ôh amĭ ama, thâo khăp ôh ană bă, thâo khăp ôh kơnung djuai, thâo khăp ayŏng adơi. Hrơi anai Ih jak gơmơi đuaĭ tui Ih, Ih jao bruă gơmơi kiăng gơmơi pơđah brơi thâo khăp. Hlơi ƀu thâo khăp laih, ñu jing ană Ơi Adai. Hlơi ƀu thâo khăp ƀu jing ană Ih ôh. Hlơi ƀu thâo khăp ñu thâo krăn Ih. Hlơi ƀu thâo khăp, ƀu thâo krăn Ih ôh. Ih djru mơ̆n amăng thŭn 23 anai ƀing gơmơi rơbat hơdră kiăng pơđah brơi tơlơi khăp. Ih jing Ơi Adai thâo khăp, ƀing gơmơi thâo khăp tơdruă. Ih trŭn hiam rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Čal pơlăng. Ră anai ƀing ta nao hơdră tal dua. Ƀing ta hơpăn hơjua ta adoh mrô 101. Ta adoh abih jơlan. Mơnơ̆ng hơget dưi rao tơlơi soh. Jao kơ ding kơna ñu pơkra hơdră tơlơi pơgop. Kơ ƀing ta amăng hră Mathiơ ñu čih tui anai. Tơdang gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu mă ƀañ mi, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu pĕ hăng pha kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Mă ƀơ̆ng gơmơi bĕ, anai jing drơi jăn Kâo. Ñu mă kơčŏk, giŏng kơ bơni hơơč, Ñu brơi kơ ƀing ding kơna hăng laĭ: Abih bang ƀing gih mơñum bĕ, yua kơ tơlơi anai jing drah Kâo, drah kơ tơlơi pơgop phrâo hmâo tuh brơi kơ lu mơnuih dưi tŭ pap brơi tơlơi soh. Kâo laĭ kơ ƀing gih, mơ̆ng anai truh pơ anăp, Kâo ƀu či mơñum ia boh kơƀâo anai dơ̆ng tah, truh hrơi Kâo či mơñum ia boh kơƀâo phrâo hrŏm ƀing gih amăng dêh čar Ama Kâo. Yêsu ngă ƀơ̆ng gŏm ten pơ lŏn tơnah hrŏm ƀing ding kơna Ñu kơnơ̆ng sa wơ̆t đôč. Pơthâo brơi hmâo sa hrơi ƀing ta či ƀơ̆ng pơgop tong ten mơñum ia boh kơƀâo hrŏm Yêsu pơ khul hiam plei hiam dih. Anai jing sa tơlơi yom biă mă. Čang rơmang ƀing ta dŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ, truh hrơi ƀing ta či nao hrŏm Yêsu plei hiam dih. Ƀing ta pĭt ta kơ iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam. Rơkâo Ih pap brơi tơlơi soh kâo laih rĭm čô gơmơi. Yua gơmơi dŏ hơdip laih amăng sa thŭn rơgao. Hmâo tơlơi hơdip ƀing gơmơi ngă pơrơngot Ih, pơruă pran jua Ih, pơmlâo Ih. Yua tơlơi pơhiăp gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi. Bruă gơmơi ngă rĭm hrơi, ơ Khua Yang kâo pap. Gơmơi čang rơmang amăng thŭn 2023 anai, pơ anăp ƀing gơmơi či ngă pơmơak Ih lu hloh. Rơkâo Ih pap brơi thŭn rơgao rơgao laih, laih brơi gơmơi thŭn phrâo anai mă tŭ tŭ hiam Ih. Ră anai ơ Khua Yang, gơmơi či kơdơr glaĭ, Ih ngă ƀañ pŭng, Ih hmâo tui drơi jăn Ih. Ih mă ia amăng kơčŏk, Ih pơhmô kơ drah Ih. Gơmơi đaŏ gưt asăp či ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum kơčŏk anai. Kiăng kơ pơsĭt hĭ tơlơi gơmơi đaŏ, ƀơ̆ng laih drơi jăn Ih, mơñum laih drah Ih, kiăng pap brơi soh gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi jao abih drah Ih laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Hmâo mơ̆n hlơi ka mă ôh, yơr tơngan glông kiăng kơ hmâo mơnuih ba nao. Hăng lơ̆m pơpŭ mơ̆n ƀing ta tŭ tơgŭ dơ̆ng. Ƀơi mông anŭn Yêsu ñu mă ƀañ tơpŭng ñu laĭ: Anai nê drơi jăn Kâo hmâo pơsăn laih yua ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp ñu hơdơr ñu Kâo ƀu pơdơ̆ng ƀơ̆ng. Rơkâo abih bang ta tơpĕr. Ta adoh mrô 53. Ta 53 ka giŏng ôh, ta adoh 54. Ñu hmâo mơ̆n ƀing ta hlơi ka mă ôh. Yuan ngăn. Ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk: Anai jing drah tơlơi pơgop phrâo Ơi Adai tuh brơi gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp kiăng hơdơr Ñu, rơkâo abih bang ta mơñum. Ƀing ta iâu laĭ hăng Ơ Ama gơmơi. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ ƀing ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, mơ̆ng Ih mơ̆ng đưm đă hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta dŏ ber, ta pioh glaĭ kơčŏk ƀơi grê ƀing ta. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu hmâo pơtă brơi: Tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ ƀông anai, laih mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ruă ruai tơlơi Khua Yang djai. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ơi Adai Ama, Ană, Mơhiam dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta nao rai tơlơi phrâo hiam. Yêsu laĭ: Đuaĭ tui Kâo bĕ, Kâo či pơjing ƀing gih mơnuih trah mơnuih. Anai jing bruă jao Kâo rĭm čô ƀing ta nao ră ruai anăn Yêsu kơ abih bang phung kơnung djuai ƀing ta, plơi ataih plơi jĕ. Kiăng pơgiŏng hĭ hlâo kơ Yêsu či trŭn rai. Kâo jao glaĭ kơ pô wai lăng. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi đĭ hyu, ră ruai tơlơi pơhiam, ta ƀu nao ôh, samơ̆ ta pơgop gơnam sa tơlơi yom hrup hăng ta nao mơ̆n. Ră anai kâo rơkâo kơ năm čô: Ơi An, Ơi Latis, Ama Lưng, Ama Lưng, Ơi Nik, Ama Ham. Mă tơlơi pơyơr kiăng kơ djru ƀing đĭ hyu. Ƀing ta pŏk mơnŭ adoh mơnŭ 210, nao bĕ ră ruai. Ƀing ta sa ai rơkâo kơ ơi Nik iâu laĭ jao tơlơi pơyơr. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ơi Adai ah. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin. Ih ngă sang Ơi Adai gơmơi sa blan sa wơ̆t hơdơr glaĭ Ih tuh drah čah kơlang blang asar yua kơ tơlơi soh kâo abih bang ană mơnuih. Khua Yang ơi, gơmơi ngă tơlơi pơgop jơ̆ng laih, ơ Khua Yang. Hơdơr mĭn rơnŭk đĭm dih, ơ Khua Yang. Ih ngă tơlơi anai, Ih pơđar kơ ding kơna Ih, kiăng kơ ră ruai tơlơi phrâo hiam tar ƀar lŏn tơnah. Khua Yang ơi, ră anai, ơ Khua Yang, sang Ơi Adai gơmơi hmâo ngă laih tơlơi pơgop, hmâo hmư̆ laih tơlơi pơtă pơtăn, kiăng kơ ră ruai kơ anăn Ih lu kơ ană mơnuih. Tui anŭn wơ̆t tơdah gơmơi ƀu nao truh, Ih yua laih met nong ayŏng adơi gơmơi, ană mon gơmơi nao ƀơi anih ataih, ơ Khua Yang. Tui anŭn gơmơi ƀu dưi truh, gơmơi hmâo jên kăk prăk su, ơ Khua Yang, pơlĕ amăng kơdŭng anai kiăng kơ pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi ră ruai anai, ơ Khua Yang. Tui anŭn mơguah anai kâo pơyơr prăk kăk anai wơ̆t tơlơi hơdip abih bang rĭm čô ƀing đaŏ Ih, ƀơi tơngan Ih, iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Hlâo ta pơjưh, kâo pơthâo bruă mơ̆ng sang Ơi Adai, ta gir hmư̆. ta adoh Haleluya, laih dơ̆ng khua pơtô wai lăng sang Adai iâu laĭ pơjưh tuh tơlơi mơyun. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop Yang Hiam, rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, git gai wai lăng črâo pơčrang brơi, tăt gai brơi abih bang ƀing đaŏ Ih, rơbat tui Ih čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni Ơi Adai, tơlơi jơnum ta abih laih, kơ Ơi Adai ta hrŏm ƀing ta rơnŭk rơnua, thŭn phrâo anai.